for the last quarter. Let's go. Let's go, let's go. Number 29. Oh, nice defense. 21, jump shot. Oh, nice one. Bantikan pang lumabas. Number 16. Double team. 2 ara. Walang katao-tao. Patay. Wala. Wala kaitsa. Big man double team. Oh, what a nice moves. Ay, bantikan pa. Oops. Plaster. Number 21. Underdogs versus Ambergate. Uy, wala ba ito? Ara. 3 points. Bang! Wala. Nice rebound. Gamit daw sa oras. Uy, nice pass sa ilalim. Uy! Hindi pa ba busing, oh? Pass break. Nako! Oops! Uy! Nice moves. Wow! What a nice moves. 39-50 in favor sa nagdepensa. Number 29 nanging tagapasan. 12 seconds to shoot. Number 21 grabe nga depensa. Diara 3 points. Uy! 3 points. Nice shot. Score 50-42 in favor sa nagdala og bola. Number 0. Boy, nice pass. Diara. Number 16. Babawi ng 3. Shoot. Bola sa pikas. 42-50. Uy! Nice pass. Gani nakitaan. 44-50. 6 na lang ang lamang sa nagdalag bola. Number 0. Pass sa labas. Uy, grabe. Uy, nice stop. Prosiso. Pass break. Number 29. Number 29. Mulusot dili. Uy, nice one. Time out ang block. Gamay na lang ang lamang. 44-50. 6 na lang. Number 0. Queen. Pass sa gilid. Number 16. Pick. Troy. 3 seconds. Matagal tumira. 46-50. 4 na lang. 4 na lang ang lamang sa block. Bye. Oy, what a nice pass. Grabe nga pass ah. Oy, nice pass. Dalawa na lang. 48-50. Uy, Kabalos po. Nice pass. Ay, Kabalos po. Nice pass, nice pass. Wapo ng dula. 4 balik. 5 minutes. Na-need na siguro ba sa ilalom mo? Number 21. Procesos. 3 points. Wala. Nice rebound by big one. Uy, pass break busing. Alako. Relax kay lamang mo. Relax kay lamang mo. Nice pass. Foul counted. Foul counted. Foul counted. Nice one. 54-48. And favor pa rin sa black. Oh, sure ball kayo. 4 minutes, 35. 55-48. Oh, wow, bigil na pa. Personal. Patrick Sinoy Corabilan. Kung wala na nalit si Cordoba, na mulamang pata sa lagi niya unta.
Shot clock routine. Foul. Buseng. Oh, wala. Foul Oy! line, Tribolo. Ten seconds to shoot. Nice pass. Ay. Sayang. Bapo daw nga pasa. 50-55. 5 pa rin ang lamang. Sa nagdepensa. Oops. Tres boss. Boom! Wala, dalawa na lang siyang lamang. 55-53. Ay, dalawa na lang yun. Minutes, 40 seconds. Wala, disgrasya ka ni Ron. Hindi makanin black ka ni Ron. Shot clock routine. Wala ka. Double team. Uy, nice pass. Symbol. Tribolo. Shot clock. Symbol. Big man, Tomera ng 3. Ay, lumabas pa. Nice rebound. Foul? No, foul. Foul receiver, Kilala. Kilala. Next game event. Underdogs versus Uncle King. Na, nice pass. Yeah. Lamang na sad. Oh, 4 na sad. Uy, gilabay naman yung bola. 3 na po, 3 na sad. Uy, nice pass. Number 21. Uy, nice shot. Dalawa na sad ang lamang. 57-55. 3 minutes. Ay, kapensa. Seconds to shoot. 8 seconds to shoot. Ah! Save the ball. Nice one. 5. Big man sa malo. Ay, muntikan pa. Pass break. Foul. Nice foul. Foul receive number 12. Score 55-57. In favor pa rin sa Black. Nagwalis maka ni Ron. Uy, nice pass. Nako, masayang. Masayang yun. Patay, nakaisag 3. Bang! Wala. Foul. Number 12. Foul receiver Wala ball. sa white. Black third. Substitution. Lata na kayo ito. 57-55 in favor of dalawa ang gadalaw bola. Number 16. Number 16 nakawala. Nice pass sa gilid. Number 0, way kapasan. Ay ka, muntikan pa. Oh, grabe. Ball by Cordova. Last 2 minutes. Free throw. Ay. Score 55 Uy! Wapo na kay Moves. Nakaw lang. Na. Substitution, Sam. Ay panangabot ang player na 1 minute na lang. Mapildig na yung Black Room. 56-58. Dalawa na lang ang lamang sa Black. Para. Back to the ball game. 56-58 ang score. In favor pa rin sa Black. Oh, yay ka. Walay nagbantay. Short. Nice stop. The big man. Uy, nice pass. Ikamang. Nice one. Nice two. Nako. Nice pass. Uy, grabe ka teamwork.
Moreno. There's a foul. Foul jersey number 0. Caballeros first team penalty. Penalty. 56-60. Busog mas merito niya. Nako. Wala mo kunin naka-warm up pod. Ay pa man giabot lit kayo. Penalty na yung sa ni kuan ba ni Maiko ba. Penalty na 200 kay lit. Oy, defense, nice one. Oh, Cordoba, easy one. Oh, yay, masayang 'yon. Gwapo na kayo itong moves, bay. Pakulba po na si Cordoba da. Nako na defense, bay. Munti ka na. Panangaligid na. Oops, patay good. Igualis good. Ay, malas ba kayo, Moreno? Patay, foul. Oh. 62-58. 50 seconds in last quarter. Back to the ball game. 50 seconds. The score 58-62. Boy, nice pass. Nako. Nariban pag yun. Grabe ka malas. Balik. Lala. 5 seconds. Muntikan pa. Gawas. Okay, good. Hurat ang oras. 25 seconds. Shot pa gido. Ay! 20 seconds, no more shot na. Ay, 20 seconds na. Wala na, GG na. Late na mga good guys, Moreno. Boy, nice block pa gido. 14 seconds. 14 seconds. 14 seconds, 58-65. In favor sa rin sa black. Ay, defense yun. Ay! Winner sa black. Nice one. Nice game. And winner. 65-58. Nice game. Nice game.